Hay una sensación muy concreta que mucha gente conoce bien, aunque le cueste explicarla. La sensación de culpa sin un motivo claro. No has hecho daño a nadie, no has roto ninguna norma importante, no has actuado con mala intención, y aún así algo dentro de ti se tensa. Una incomodidad difusa, un malestar silencioso, una sensación de haber fallado en algo que ni siquiera sabes definir. Lo más desconcertante es que esa culpa no aparece después de hacer algo grave, aparece en situaciones cotidianas, cuando pones un límite, cuando dices que no, cuando priorizas algo tuyo, cuando no cumples una expectativa que nadie ha verbalizado, pero que parece flotar en el ambiente. Y entonces llega la pregunta: ¿qué he hecho mal? Muchas veces la respuesta es nada, pero eso no calma la sensación. Aquí es donde solemos equivocarnos. Intentamos razonar la culpa, buscar argumentos que la desmonten, convencernos de que no tiene sentido. Y sin embargo, sigue ahí, porque la culpa no funciona como un razonamiento lógico, funciona como un reflejo aprendido. La culpa no siempre señala un error real, muchas veces señala una ruptura interna. Una ruptura entre lo que haces y lo que tu sistema cree que deberías estar haciendo. Desde pequeños aprendemos que ciertas conductas generan aprobación y otras generan rechazo. No siempre de forma explícita. A veces basta una mirada, un silencio, un cambio de tono. El sistema aprende rápido qué comportamientos aseguran pertenencia y cuáles la ponen en riesgo. Y esa asociación se queda grabada. Con el tiempo ya no hace falta que alguien te reprenda desde fuera. El sistema lo hace desde dentro. Cada vez que te sales del guión, aparece la culpa como señal de alarma. No porque estés haciendo algo malo, sino porque estás haciendo algo distinto a lo esperado. Aquí hay algo importante que casi nunca se dice. La culpa no siempre tiene que ver con ética. Muchas veces tiene que ver con identidad, con la imagen de quién crees que deberías ser para seguir siendo aceptable, válido, coherente. Cuando actúas en contra de esa imagen, aunque sea para cuidarte, el sistema reacciona. Y lo hace con una emoción muy eficaz, porque la culpa no solo incomoda, también empuja a corregir, te hace retroceder, te hace justificarte, te hace explicarte, te hace volver a encajar. Por eso la culpa aparece incluso cuando no hay daño, porque no está señalando un daño externo, sino una desviación interna. Y mientras no entiendas esto, seguirás creyendo que la culpa es una prueba de que has hecho algo mal, cuando en realidad muchas veces es solo la prueba de que has salido del papel que aprendiste a interpretar. Ese mecanismo es tan eficaz que rara vez lo cuestionamos. Si aparece culpa, asumimos que hay culpa. Si hay malestar, damos por hecho que hemos fallado. No se nos ocurre pensar que la emoción pueda estar cumpliendo otra función. Pero la culpa no nació para medir justicia. Nació para regular pertenencia. Su función original no es decirte si algo es correcto o incorrecto, sino avisarte cuando una conducta pone en riesgo el vínculo, la aceptación o la coherencia con el grupo. Por eso puede activarse incluso cuando no hay daño, ni intención, ni consecuencias reales. El sistema no pregunta si lo que haces es justo, pregunta si es seguro. Y aquí aparece una distinción clave que cambia por completo la forma de entender esta emoción. No toda culpa es moral. Mucha culpa es relacional. Se activa cuando rompes expectativas implícitas, cuando decepcionas una imagen, cuando no cumples el rol que se esperaba de ti. Puede aparecer al decir que no, al poner un límite, al descansar cuando deberías estar haciendo algo productivo, al priorizarte sin dar explicaciones. No porque eso sea incorrecto, sino porque contradice una narrativa interna que dice cómo deberías comportarte para ser aceptable. Por eso la culpa suele ir acompañada de una urgencia por arreglarlo. Explicarte, justificarte, compensar, volver a encajar. No para reparar un daño real, sino para restaurar la imagen. Mientras no ves esto, la culpa dirige tus decisiones. No porque seas débil, sino porque el sistema ha aprendido que ceder reduce el malestar a corto plazo. Pero ese alivio tiene un precio. Cada vez que obedeces una culpa que no señala un daño real, refuerzas el patrón. El sistema aprende que la señal funciona,
y la utilizará de nuevo la próxima vez. Aquí es donde mucha gente se queda atrapada. No porque quiera vivir culpable, sino porque confunde la culpa con una brújula fiable. Observar este mecanismo no significa ignorar toda culpa. Hay culpas necesarias, relacionadas con responsabilidad real y con daño causado. El problema es no distinguirlas de las que solo protegen una identidad aprendida. La diferencia no siempre es evidente, pero hay una pista clara. La culpa legítima apunta hacia afuera, hacia un impacto concreto. La culpa aprendida apunta hacia adentro, hacia quién estás siendo. Una te invita a reparar, la otra te invita a volver al guión. Cuando empiezas a observar la culpa desde este lugar, algo se afloja. No desaparece de golpe, pero pierde parte de su autoridad. Ya no actúas automáticamente para silenciarla. Empiezas a preguntarte qué está defendiendo realmente. No se trata de volverte insensible. Se trata de no obedecer a ciegas. La culpa deja de ser una orden y se convierte en información. Información sobre el sistema que opera en segundo plano, sobre las reglas internas que siguen activas aunque ya no tengan sentido. Y eso cambia la relación por completo. Porque no todo malestar indica un error, y no toda incomodidad es una señal de que debas corregirte. A veces la culpa aparece justo cuando estás empezando a salir de un lugar que ya no te corresponde. Y reconocer eso sin justificarte y sin castigarte es uno de los pasos más importantes que puedes dar para empezar a decidir desde otro sitio. Ahí empieza el verdadero trabajo.